sur une île isolée, une jeune fille nommée Mara. Elle vivait avec son père, un marin solitaire et courageux, dont les bras solides et le regard apaisant étaient son seul réconfort. Depuis sa naissance, la mer avait été sa complice, ses vagues le berceau de son enfance. Mais la mer, avec ses murmures et ses promesses, cachait aussi sa cruauté. Un matin d'automne, alors que le ciel était d'un gris pâle, son père partit en mer pour une dernière expédition. Il lui avait dit, « Je reviendrai, Mara. Tu verras, je reviendrai toujours ». Même quand le vent souffle fort mais dans la voix de son père, Mara avait perçu une étrange douceur, comme si ces mots étaient dits pour la dernière fois. Elle n'avait pas osé l'en empêcher. Elle l'embrassa en silence, une dernière fois, alors qu'il s'éloignait sur le rivage, son bateau se perdant dans la brume. Les jours passèrent, puis les semaines, et la mer sembla devenir plus froide, plus insensible. Mara attendait toujours, les yeux fixés sur l'horizon. Le ciel, chaque matin, lui apparaissait vide, sans promesse. Les vagues frappaient la plage sans relâche, mais son père ne revenait pas. Les habitants de l'île murmurèrent, mais aucun mot ne parvint à toucher le cœur de Mara. Elle refusa d'écouter les rumeurs, une tempête l'a engloutie. Aucun espoir de le revoir. Puis un jour, un navire de pêche rentra au port, ses voiles noires comme la nuit. Un silence lourd et solennel tomba sur l'île lorsque les pêcheurs apportèrent la nouvelle. Son père, celui qui avait traversé tant de mers, avait disparu. Une tempête furieuse l'avait pris. Son bateau, le vent d'argent, avait été brisé comme une coquille d'œuf contre les rochers. Pas une trace de lui, pas une parcelle de son âme, juste les vagues, impitoyables, engloutissant tout. Mara, comme un spectre, erra sur la plage, le cœur vide, les yeux éteints. Ses jambes la portaient encore, mais son esprit n'était plus là. Elle se tenait là, figée, à l'endroit même où il l'avait laissée, attendant un retour qui ne viendrait jamais. Les vagues frappaient encore la plage, comme un battement de cœur lointain, mais elles n'apportaient plus la douceur du souvenir. Elle semblait se moquer d'elle, l'ignorant comme un souvenir oublié. Le temps se figea. Elle chercha, chaque jour, quelque chose de lui, un signe, une trace, un indice. Mais tout ce qu'elle trouva, ce furent des morceaux de bois brisés, échoués sur le sable, que les vagues dévoraient à nouveau. Un morceau de bois plus grand que les autres attira son attention un matin. Elle le tourna dans ses mains tremblantes et, sur le côté, une inscription à peine lisible, l'esprit des mers. Les mots se mélangèrent dans sa tête, mais ils ne firent que renforcer la douleur qu'elle portait. Ce bois, ce fragment de son père, flottait maintenant dans l'abîme sans fin, comme un dernier adieu qu'il n'avait pas eu le temps de dire. Mara ne pleura pas, elle ne pleura plus. Les larmes, comme les vagues, s'étaient épuisées. Elle se rendait chaque soir sur la plage, son regard se perdant dans l'obscurité de la mer, espérant, toujours espérant, qu'un jour son père reviendrait. Mais les nuits passaient, les vagues rugissaient sans fin, et son père restait là-bas, dans l'immensité de l'océan, pris par la mer qu'il avait toujours aimée. Elle s'endormait chaque nuit en écoutant le bruit de l'eau. Elle n'avait plus de rêve, plus de vie. Elle était devenue une ombre parmi les vagues. Et la mer, comme une amante froide, la rejetait chaque jour un peu plus loin de la terre qu'elle connaissait. Elle était seule, à jamais seule, dans le silence dévorant de la mer.